Chumsá go bh cháir is fáil an sugdaí parcaí na chuir bord na móna sa Tulach Mhór. Gur anna lá caidethe os a gáir amachchan sa TG car puncaí. Tus nóid le Craobh Mionúir electric iron le Ciarraí agus Tír Eoghain a tuairt aig le chéile. Ciarraí gan áras chur na mún, Tír Eoghain a chail Craobh óla. Limum ma haunta tránó na Aodán me Gearailt. Aodán is docha 1 míl rá ar an Mionúir le chéile. Curtar ceiste féin brú mar leis an taas hacha agus chéad deista cuidecha bheith gimmar a Cluiche Ceathrú Ceannais na hÉireann. Sinné go dtír ché chuáin, ní bhí is go riamh le lead nóga chunas imóigradí dóibh achas tócha leis na squadan na forba hanéis a bhecha cúntaithe is tócha há taithí go sa bheith gimmart lena chéile le tí bliana nuas. So an cóimirt gimmart a gluhí mór cóirínse sin ach blian uair nó is tócha de Ciarraí. Cúig Craobh na sa chéile bute Ciarraí ach seo blian nó agus dintar darúd a rudí anna hapig. Cuicí na sa chéile dochreite ar fad, luis an clasa, tríomhlíonn le chéile, ach bhfuil éon bhrús a bhreisir ag lorug an séú ceann na sa chéile? Ní dóla mé á riras doch ar tlí ha chud an brú buinte ach nar dhéchan tú ar fern Ciarraí, Dylan Géini fós an Jack O'Connor Sarfelador, Emmett O'Shea, like tá tusahead an scoigh Ciarraí agus má raon siad sun golóir caide agus golóir sellh is féad le domáiste dhéanamh ach chun déhheile chomh má. Ha Tír Eoghain fear lád ar timpeall lár na parca, Mark le Matty McGleenan a mohan son Michael McGleenan, agus Mark Devlin, Daniel Fullerton, Luke Donnelly, ha siad ábhat na scórna raimsú, agus gandó de gluthe imirthe ge Tír Eoghain im bliana agus is dólam gur buntáiste sin dóibh. Mór chuide sin bhfuil chu níos mó chluisiint féin na fáinne raim a súscaí an busca tráchtar a grí Dara, Donncha. Come hat a chomhain agus want súla caidhinn spéisiú John tríú bóta Ceathrú Ceannais. Nis beidir go began in imní ar Ciarraí san inad cosanta jo mar gúil trí truchas a cethir a géalte acha sa tríchlah bheacha butí seo an na chorca faoi ró agus an chundaach lár. Seán O'Brien tá gibar cá gansa ibre seacht bhí ahar John Brendan bhí sé orin an chunda a bhuaí an chríomh seo rábhíle nídog 8 sinarúin a bhíon críomh na minúr faoi 8 blina déag. Mar bhí éad an rán sin beidir began in imní ar faoi lár na parca an seo ach ní le cheiste ach bhfuil commas na tosa seo. Jack O'Connor captain in fórne cúilin go siúd a glyfa Ceannais na mún agus a sisalína lán tosú Dylan Géini an chunturteach má hena dói go siúd. Tá caithlu beagdach na Gaeltachta tucha seach sin a gimmart mar lán tosach góib an seo. Madala Tír Eoghain tá ahrháin denta ag Callie Holmes agus sin gúil Stephen McMenamin tuchasteach sa gúil agus a dúirtar na cican amachatá sé sin tuchasteacha. Bei sitan sú gur féidir le Michael McCann agus Niall Devlin srían a chuneil ar thosathe láir Ciarraíoch bei sé sin beidir decoríanana. Tá siad láidir lár na parca agus má an Stephen Donahue agus Michael McGlennon Mac le Matty an lábh an óchttar sin dís actioníana. For Michael McGlennon héna héan le Ceannais óla cena chail sí le rá chólín in a Mhuinecháin. Madala tosathe Tír Eoghain Mark Devlin agus Daniel Fullerton ítan na damsin na scórna góib an Mhuinecháin agus Luke Donnelly chumá ceir cholín ag siúd. So an lína lántasach sin mar Graf Fullerton agus Donnelly má an siúd siúd sellh cinse bei siad an domáiste a dhéana. So an cúpla focail dearnach an seochanis leis na réiteoirí agus ar leis na himrúirí ceartta marrá. Barry Tiernan as Blackley atá réiteoirt an seo. Tá an lág a háling níl pucaíthe an agus tá an dromtla thbáir seo Aodán pelfaí seachteach úrta bíon peilíontach an bhí clufa ionach néidir bhui os Blackley má bhín se lecha má banúid soltas. Ja, bheith fásúla stocha ná bheith éon tacticí rá sinna ciúla stocha ag éad an dáthéamh ach Ciarraí is stocha chnucéad a gine corcaigh go gléthe Ceannais na mún agus bhís tócha helótha tháinig corcaigh thnáis agus ganach nómat le macht víidir ar chóscór ach fós daimsigh Ciarraí na pointí nuair a bhíidir a testáil. Hín me nach raibh sinna ciúla a Ciarraí. Hín me nach raibh Ciarraí sinna ciúla san Albert Céanna riamh. Sinné go tír ach fefas an slí imríonn Tír Eoghain sé déala ihre de téann sé siar agus imríonn sé mar fear breise meas na cúlathe agus ar an magrach ó má téann sé dainn so be sé dachar de Ciarraí an ómh an falla cosanta son a bhrisise síos. Now, Gearailt, nuair tá Gardaí brenn óg bhfuil aníise tátartach na tá réiteoirí brenn óg cínta tá aníise tátarm chuma tá cumán ógar ar réiteoirna tá feicimiid go chanéirí leis agus tá lántasach go maithe Ciarraí caithla beaglaocht don go habh seachbhail go bhas an éir. A sé láidir an a bhas an éir mar a hafiisce gan inis. Léirithe ar a buinte caithla beaglaoch an sin is a gorantíad an peasiste fad a Gearailt Hassett. Tá gaile Gearailt a Liam agus Mike bhí gimmar sa Ciarraí sin bhirt onca leis. Cantar an búteteach agus an sellhann si Dylan Géini. Buchail contorteach agus Tír Eoghain tarranta go dimróí siar.
agus chosa gente ag buchlín túlchgurt agus an sellafach a siúd agus ag Sean O'Donnell. Sean O'Donnell is sin cicáte ag dro Michael McGlean tá sé sin scuparáis ag Ronan Collins de Ciarraí. Mr. Jack O'Connor an captain, fear contúirteach. Os Jack an chosa gente ag Tír Eoghain agus an sellafach a rastracha. Can go the búna atá ag Tír Eoghain an nachrád Peile tá sé den an dí halbhú dhéanana go minic a chatá an sellaf tucha wathríis agus a fáte rais ag Ciarraí an trop. Tasan chuiristeach agus firmóra léint. Colin Crowley an de Ciarraí tá sí fáte Crowley ar Dara Iarth, Córa leis Sean O'Brien. Cúlainn ag de canis go món. Rais go Crowley ríist agus Crowley isteach sa lár agus í fáte go begliach. Sin fear lár Pháirc sin Dara Lynch pas trasta. That's an Iarth Fischl said, oh, well, bhí an méá carta sin ar mar sé, bag a bhí an. Ja, agus mar a bhí luat againn a bhacht Dara, Aaron McGregor mar Domhnaigh ar fad agus sé déala chomá de hÉireann, so cai Ciarraí a bheith feinach agus beganín sciúrseáil timpeall lár na Pháirc Ciarraí meachtasteach cruigar Michael McGlean, so ní geotú faic bogan sa hanmh. Well, Ceathrú Ceannais de hÉireann Mark Bragg an óthaí an sin. Ché Donncha ag Tír Eoghain agus ag sé déala. Sé déala stoppa go mí leach. Ja, agus caiig an réiteoir smacht éigean de chur chóirsaí bhí beganín seatáil amach an son ó chéanamh a bhacht Dara agus Sean O'Brien fearbhí go déal ar fad ag léthe Ceannais na Mún agus be sé siúd amachtasteach. Tá sé sin an lua le carta bhíáil na hhuiil sa Dara nóid sin méid. An luach is tóchan nuair thugann tú buile mar sin caithú ghlacha leis an gcinne. Fágann se go mé brúir sin inis agus well. You're dad the kick out your shachan chin agus set. Shantzadish Luke Donnelly. Luke Donnelly cuts a heart. Luke Donnelly a bola. Agus Luke Donnelly. Let's see Kate score. And Kate scored Tír Eoghain. Which come on with Gale. Ja, an Emerton son get Tír Eoghain agus Craobh ma get Donnelly. Tasgan cumas a ha Donnelly agus Fullerton. Ha sé Domhnaigh gain share Selina Lanta sa son ma gain shed Shellef. Kick a match skipper in chop. On tappy on Jacarnish. Beskriv, she said with the trust of division to kick in the mach, skip a chunks, come with the Milan Galair, or Stephen Cluxton and Fire, a Dara, Amni kick in the mach, or Rick a second, go shock second. Should have been reaching Dara Lynch, the Ciarraí, because kick out your stack. Mionúir, Chonchúir hÉireann, is the Pháirc Ciarraí Gortage, and a Glenhan number tonight. Shindilin Gainey. Continue me heritage Linux better nach an dochar mar tugann sé deisinish tá ar an leish Ciarraí dul isteach agus cumasach crate Janae Aodán neach meic a tharla. Ja, glúnatha carasta agus níl cumaráthláán túil ar Dylan. Ach mar ha luate fear breisá bharcáil ha sé déala hir an son agus ha sé os cór Dylan Gainey amach agus tugann sé an dain séar a bhuiinn le Dylan Gainey agus calúnt anna bhuair a bheith an sod Ciarraí. Then cheist fao sin. Agus mar dúirtu ní bhreann se róhád Brandon Trasta one slú a beagán seo agus tá ní smó Tír Eoghain mar an óid Tír Eoghain na gimmert. Ja, fós an bolagus ná ní trí himpiist bhí sé. Trí himpiist ach is tólam an slí a hitse. Ja, níor chuidir sé sin leis. Tír Eoghain ar nonsa ríis. Sellh fear fór a chola níos luha. And Luke Donnelly, just like Luke, ni dorm go gasa sin isteach a dóhan ní chasa tá sí chomó, so cheadcan chomó Tír Eoghain, so ceannatíomh chomó. Is tá Dylan Gainey tá Ciarraí, so beidir nach chuir se róhanna ag tíomh eile. So chic maith teachtanis ó Devon Burns. Banitor Ciarraí James Costello agus Jackar Calóriga treist up cúig riomh Grotal stoch in a choléim brúer ar beidir go bhfuil brúer ar brethir ceann chuomh banin tuair. Canson agus sáir immert sin Jack O'Connor agus skill na soccer úsáid Jack sin agus an kicksíir bhí na ceapan sin gra feala dánacha. No, ein tíim leat is tólam bhí an cadán le buachtain chuig an berrtacha isteach cruig ach an réiteoir a tuairt an buntáist an sunda Jack O'Connor han farsa fíorthachtaach de Ciarraí. Muna má bhíon lá maithaige seo tugann sé imróí eile isteach san immert mar a déanta sáige. Se de immert sé inis. Ríist eile tá dí halbhó denta ag Tír Eoghain is léir goil obair denta ag cosantóirí HÉireann anseo agus tá si de chur brú ar thosaithe Ciarraí. Beitir brú nach raibh taithí acu ar go dtí seo.
Ja, an slích an buchtint sin ná caithfidh Ciarraí an caideach luiseach do bhfad níos tapúla nuair a chaint siad seileamh timpeall na parca gan seans a thuairt hÉireann an falla cosanta sanna chur suas. An fís Ibre an sin ag Eoin Sullivan, Michelle Rashta Ciarraí. Tá sé nis ag Dara Lynch. Lynch a goil trasnas lór nis. Beidir mar Victor Rá kick sciúpaí bhil cantar teas na spás nis de Gearailt Hassett. Hassett a ggéir éilúid sin a Conor Cuddy. Tá sí fós ag Hassett tá sé turfí scóir in Kittóg. Gary Owen atá sin can contra Culbára teacht amach. Ní malam Culbára can teacht amach rá don líne. Ja, ní ag sé rochúmpór a fanach den arde den cheann son nach an brútha cúlathe tíorrónna chur tusathe Ciarraí, níl sé a géile orlach agus be sé dachar de Ciarraí, cá sé a bheith feinach bótaí ach bótaí eile, cí míad an ceann san á Hassett drocheann rilí an áíre fearra hat sé bád agus cear a faointe raimsú san nachta sus go díosa ach an fearsa annach rín ó chican a dahad a cúig Jack O'Connor. Sean Chéad Canige agus tá sé ar an ilin díoch ceart bheit cappa do imróir bhínta cicail leis an neasóg. Ar na fríide ar híad na lábha clé an chúl. Ja, mas ná bhfuil sé, ná an citóga. Fuair sé ceann anna yes ag gluthe canis. Das. Néite. Annéit ar fad. Ja, agus tá sé dhéanamh an blian ar fad bhí sé fuair sé dhá cheanna gona chunta chorcaí ag gluthe canis na mún so han cumasán. Túsúr go bhí bhaid anna fórla carm. Seach nóméid an seo. Cluiche Ceathrú Ceannais Peile Mionúr tá gaile cáilethe. Agus bei gaile mar hálann sé gimmar na útarí an cluiche as móta le Ceannais. Agus cluiche eile sin bhí búi muorhlach lia bei siit an fannach le bútarí an tríú cluiche teannacht idir chorca agus muoineáin. Bhí ada an cantin isteach agus an costantóir cúlú. Agus siúr go dtíon cúlbáire. Machan is go dtí Eoin Sullivan. Sullivan a chur Raí go dtí Colin Crowley. Dethir leis Gavin ar a bainneal Chinter. Sullivan a rís agus pasáling isteach sa tíomhann sin nis agus kicks ír isteach agus an ceart a rís ag an réiteoir a job. Ja, gan a gháil an son níos luithe Michael McGleenan de hÉireann fear mór láidir a chas há luasán leis a bhac Dara agus má ghain sé sin seileamh amach tíad an lár. In bheh cuiite le metí bheh sem mór mar cuineach bhí metí a héin bhí sem mór láidir. As éfúach nó bhí sé gimmert do hÉireann sios na néchadéis den níir an sin an chicin sin ag Jack O'Connor na chéú Gary Owen eile. Agus bhfuil cearchan cúig eile tá be de seleg Jack O'Connor. Ja, ceann sa beáí níos dacra sé builta leis a déobhlí nach Ciarraí a ríist brú díomhar a chorá agus iad a chicáil sus san éir ní léon stocha ní léon cro ceart lena go immerthe sus go dtí sa bhac Dara. Níl, tá sé níos bhaid níos bú imrúí tíbseach amán mar níos bú spáis as cóir chúil Ciarraí mar tá faoi láthracha. Níos an bhirt bhainisteoir chun Sinead Colley Holmes agus James Costello. Ná, bheit rá gúil sé seo ar tíomh omlan mí cheart de imróir citógach nach Mhór. Bheith fách fós éananig chuir an seans do bhil le féchatar ná ní mar nach bhui sé. An tangol goach sí baganí begur híomh na lábhaid deise. Sin chéad canta chumú agus sin an Dara canta chumú i Ciarraí na fórne fós. Gobar gábhaid seo ní nóméid sa sin bhbrandó ar Cluiche Ceathrú Ceannais aríomh Mionúr Electric Ireland. Má bhíonn siad seo chorm dális géilthris as go nóméid imór for an breise, má tá siad fós chorm déach go meach cicin na hÉireann. Ní sé feic agan fós. Níl. An cic amach agus sinna fágur tú gúisteach Stephen McMiniman. Fáilte go háling an sinnig fear Cahlo beglíoch. Ja, nach bháil ag Cahlo beaglís bhí sé sin a tastáil McGleenan fuair sé ceann rimis so ach annach bháil an sunna ag Cahal agus sin éon chúis go bhfuil sé stígáin. Ach a ríist an brú damananta son. Ceiste go mort an ó beaglí ná ó beaglíoch nó bhfuil an dácheann ceart. Ó beaglíoch ó gníad ach an dácheann ceart. So the McGleenan na teachtanis. Robála Wajenta Rashi Ciarraí. There's a Fachi Kieran Sullivan. Right, Eoin Sullivan. Good bag and Leroy's fake Eoin. Lewis Glyphon chop. But the Jinna met Kata Agan. Trelefozega Russia Sween over score Nira. So she force again. Some pass Coramahaga or Dara Nish. Agus Shin an Irucht and Shin egg Colin Crowley. Achta Irucht Colin or he the love of clay. So it's a 3 keen Coramo egg Ciarraí.
agus an brú son ha sé cá tusathe chéirí á brú amach a jo déobh lína níl sé ábal a sellh a bhchtn dos cór an báda agus Dylan géine éimiid ó sé éonúair a ghain sé sellh ha sé bulta leis an déobh lína agus dachar scóráil an áit. Ó, gairí go háirt an éirí gairí go háling an sin. Mark nóthe, Sean O'Donnell agus be sé Daly a damse an mark sin. Puts it right. Sin an éireacht ba, tá sé sin bulta, cúla bulta sin a Dara BEO a sin Sean O'Donnell. Última hanis agus tá spásanis, agus am cahal ó beglioch. Cúrmis ó beglioch ar sfelet ó beglioch ar ben vert an gart. Big. Immer clistó híorán an bótas an dó agus Sean O'Donnell le teochan cín agus Mionúir is dóch an pola iscin ach níl míad a fiscint mór an scórna bhacht Dara. Céine tá sé réismúnta oscailteacha. Dá éad costanta beidir agrathe go maith. An Collins agus dí cicáilte teachta spás agus Bertas Tír Eoghain tá trasna agus an sellh fátarí seacha. Ní féidir bheith cicáil mar sin nuair a Chonchúir timpeall ar Fearrabháin ó Ciarraí ha sé fíorheachar agus cíimiad an son. Éimiid ó sé an bótas. An mark a damse sé Daly an second Aodán. An a gháil ar fad. An arbheith. Donncha na dtíú se an crochas an éir a fan second breise is áling an rudas. Ní gach imróir tan anna dhéana. Agus ceann das ó caithal ó beaglíoch riimiir san chomá agus ceann eile ó miglíonn so hána scilna có agus haisiid in an sellbheach bhí gortú ar éimiid ó sé gortú rútín is dóna a chorasta so tá cumann maithas a ríist ar be searáid. Se ceart is nílte omlán sástún sin le lán chola híróin. Nis kick sir neamhíoch ag Tír Eoghain sin nach fed at scóráil wa sin ach ar nó sellh tu go bhhain sin ag Tír Eoghain chéad immert bagin í méhlaachtar watha beidir. Trastin go dtí Colin Craobh gur éilú tá se fé bhrún sin ag Sean O'Donnell. Tá Tír Eoghain sásta céirí ligan isteach go dtí puinte áirithe agus an sin tá siad a chur an bhrú se ortha. Níos fearnis ó chéirí seachsa spásanis agus Gearailt hasat. Charíist ar an déobh lína dachar scóráil ó áit son agus an dolú chosan son a bhacht ar a néadfáin ar deile thuirt ar sé fíorheachar de Ciarraí. Manse tá Jack O'Connor is agus beisi de Pháirc na citóige cheappain. Tas go seaigach ní an pastion ó bha agus sí fáte reis ag na holtlaí. Is í fáte reis ag Sean O'Donnell. Sean O'Donnell le roiig go dtí Aaron McGrath mar dúirtú McGrath sásta go siar. San is tá sé Rory Campbell. Cumann le an rúil. As a choráinis go dtí Luke Donnelly fear a damse cooling rope eisina go siar fada le Mark Devlin. Trí cholín ag le ficanis ola. Sí fósig Devlin se an róthir aige agus kick sir bhí sé cliste sin an sé síos beidir beganína éasca. Bhreatha sé sin chomá agus más rud gur séir chic é an carta do bheith. má han tú tarigh imróir síos ach ní dólam sa gur feiceann son a bhacht Dara. A rug sé ar le na láh beidir? Bhí sé titim hana héana is dólam. So, should an chance sí Luke Donnelly tróin a chur reis gan tosa. Kickáil ón na láha. Sí búilte an áard, ach an mudas táhachtaí, tá sí búilte craín Tír Eoghain ar eis gan tosa. Ná, Brendan Muir an rúsáid sé láh beidir. Ná, beidir ná rúsáid. Láh clé, beidir bhí begáín súnca isteach na Gráim an son ó Ronan Collins ach ní raibh mór an bhí sé amach síos. Wel bheith carta dómhaintí ina sin mar ní dólam gur sé geislige. Tá sellh tehanis Gearailt hasat. Is de gíra caiise bheith cumach chunig céimena atá se slúcha ríistelle. Céime dúir tá mar sinna eáil agus muid fan nach lebailach chuid géad le seo cosantóirí híróin slugga. Tucha th bar agus me glenn a techt fear mór láidir tá se tíorchas is nethir le Brandhúir. Overíte go cáil begliocha sin. Íontach tí halbhú John Scott intige. Han náirrtaige caithal agus ha sé fnacht le me glenn éonúair a hen sé chun cín agus ha sé de cimad súla na ggéir ach níos begáín spás ag éimiid ó sé. Agus i cicail se géanaí go fada leis. Ó sé is gíre éilú a sin ó Michael McCann. Úr deasa ní len takeíocht aige tá bhfuil takeíocht ar deire, tá sí cicail sa trasna ach ní mór an stró an sin ar sé Daly agus sellh eis ag Tír Eoghain.
Ja, cinna mí cheart bhí fear las mud an bótas san na stólam Seán O'Brien amach an cín. Gus camera bhí na canta Pháirc Tír Eoghain an seo an eicilm agus ní Russia ró gochas a gribréoch tá sé de déna go má go dtí seo ar chuma. Sile Vacarisha sig an lán tosach Daniel Fullerton. Fullerton strestas is bás agus ein kick bhí an. Fátenis ag Mark Devlin. Devlin a casa harpa ceachmar cólín Devlin agus tá cólín Devlin agus Forest Bar Tír inis ag tánistí chuige ola. Ja, mar han spás san unad daintéireach san ha sé de fágan spás os córa bad an nuair hen sé amach go dtí na clíháin chun sé de stach go dtí an unad daintéireach san éhach dar agus Devlin an bótas an a gúmprád le Ciarraí an dé bheile an lár ar fad plúcht agus ní léon spás ag lehéadí géine agus ó sé istéig. Feice me sin agus tá trúr sa lína lántasach a seasa tíbhlinn i chéile iste is bhí bhí fel an sin an wacaréitare bhfuil mud chun péidir carta dubh ag coile seo ar bhfuil mud chun carta tí chinna cinnte tá carta tí chinna le cinnte teachtain is seo. Ná, measam se gur dubh a bheits an seo Ja, cumán a bhí hocar ar féachar bhí sé sin déanach bhí sé begáí ard. Stop an tún. Buí skirtin go ná an sin leis na sé déala gur buí an dethetar a gáta sin gentleman semach bar hílme go bin carta dub má stop imróir a rá go fest. Ach dar níl na réitóirí tuairt na cartaí dúile. Is anna bheith chiá carta dubh inis. Ciarna Sullivan a teachtanis. Ríist eile. Dúir tá sé seo tras táú bhfuil a Tír Eoghain tristí helmhaíon an áta Ciarraí tá sé na cóúir chumá acha de bhaid is minic ag Tír Eoghain. Teachtaríist John Mark Devlin. Tá sé bheith cuamach. Tá sé casa hart agus bhfuil dónta Dara an chuile búlta ag Tír Eoghain agus Tír Eoghain Ciarraí. Ja, agus Luke Donnelly is tí sínte neidir an gach láb siar an son agus bhfuil sé ach ní déon nóstócha sné an léh bhí an réitóir. Tá sé Ciarraí teachtarí seach nóid ag caite an seo Cluiche Ceathrú Ceannais Peile le Gearailt. Útarí na gaiilehs móta le Ceannais gan caiiciise. Amach teachta de thugann bei tríú bóta gan táir 8 rád na síir. Agus an sin bena bóta le Ceannais an teachta níos sin. Gachrúd táirlú an gáir le chéile. Agus fiú Cluiche Ceannais faoi fiche á imirta deir seachtain se thugann. Tá gamach seachtain ag le clia uaine agus heb ce bhhain san Cluiche idir chorca agus Tír Eoghain. Kick sír stacha Tír Eoghain. Dí búte sciúpaí tras go dtí Michael McGlennan. McGlennan plés go phríd an láir seo. Agus níl ó begléach an eachlis tá sí fós McGlennan an róir an pasca agus í lán tosach. Dí helmhaid an scóid dénta ag Seán O'Brien an sin. Agus camera tá sé difriúil slí tá Ciarraí cosaideach tá sé éifitó chumá. Ja, chiméid sé thuúil ar an gadan bótas an Seán O'Brien agus anna chosint. Smacha tíorcha gan am carta cantam agus í What's a rash a Ciarraí tá camera goil cosintá ar a dáhíomh seo. Difriúil ón chéile ach an éifitó. Ja, ón dé bheile bhach dar an níl scóraim sé ghé Ciarraí ón imirt fós, so ní bhfuil siad cluichí mar sin. Nó méid ag le bhil mar dúirt Pháirc cáile le miné caiisiid cáileún amachins. Fi caiint fo grád na binúr. Cant sa bútar Jack O'Connor chuine istéige a cúlú siar an sin Aaron McGrath agus an job dénta ag McGrath a chun is caiisiir sin haachtamach. Ja, ach níl imróí Ciarraí a brú suas níl sé de ligint Tír Eoghain an caide a chúmpar amach ró riistar fad agus an sun chun sé brú timppla an tí an lár ach slumsa a bheith dí sin dí halahúí anmh níos fuide suas faoin barc unas go meáin unad scóráil an son. Devlinis agus i churáise go dtí sé déala has an glúisiú seo. Déala gur dul seachas spás agus tá spás ar freib sé sin faoiró níl samar freib. Tas go roiige go dtí Luke Donnelly choríist an chosaint dénta agus a brandhfuil méid tá feic agus I don it's cosúil na cosantóirí urómá donna tosa ar dáhíomh go Ja, déantóin leat ní léon dót na leis an sár chosint go Luke Chester an bóta nach mar a hamíid ag glóirt dí halahú eile. Agus í fáte reis ag Tír Eoghain is an chuítá rudí a dul seo bei choliscóir lóchar ó. Tá sí fáteigh sé déanais tá me se an tarint amach tá Ilin Géir. Se géir ceapteach méidir go kicksíir dul dó ní dul an gorá. A tá sí seo Donnelly is sé an táhailt dénta ag Devon Burns.
Iarú Tír Eoghain Donncha sábháilt chun scop ginte ag Burns. Ja, Devin Burns a gimmer cadéal fad fear na gaelach. Nuair dhéchan tú sinne a bhacht ar chlóníidir isteach róiriist ar fad. An raibh fear leistigh do bhéadach sé caiide chlónú chuige anna dhéis ar bhád an so nach Luke Donnelly annach aimseach tí faoin taimse chuige suas go dtí sa nómhach. Ciarraí ní bheise dróthasta leis an géad fithe nómad sa gan dó daim siidir tí cheardiag an lá dearnach a gona corcaí héna sédiag a gona bhan chlár agus trí nédiag sa chéad cluthe gona corcaí. So tá sé ábalt a scóráil ach cosint ó hÉireann Tá sé de chur brú díomhar ar fad ar thusa Ciarraí agus níl siad i géile orlach agus ní léon rair go gin ar Dylan Géine an óbhnáir le héadí Emmett O'Shea so be sé dachar ar Ciarraí. Tá mé héna teanamach tá don gur cathó a líróún go fada le Donnelly sul ar thóg sé sin ach tá sé mé costal sin nómáin is go duna pestan ráha seo tá siad chamathe an na himnóirí nach bhúil sé deach an réiteir hort fao Dara. Táchtach níos go bhíoh Ciarraí scór don féinmhaíon teachas éon rodile. Ja, beidir go gartómh na tacticí a ratharú beáín mar an choras a có níl sé gobar agus a fithe nómat mé sin tían den chléthe so catúr déginn te friúla fialt. Nach idir Einstein chéad chótha go bheith as do bhehar den rud céine tá mar fad súla an torí céine nach seo níos fearhhaine teach seán a bhaine teachtar nonsaí fu se cólíonn glyfa canis na mún nach ní bhí se cólíonn leis an íireach sin ceiricéin chumó a Ciarraí chuna bháinnig Tír Eoghain ach Tír Eoghain cethir a héan chun céin. Ja, Simún an Boatson Sean O'Brien ní raibh sé sásta ligint an chaidir dín lína lántasach so beidir go bhfuil sé de calún peáín muíine sa lína lántasach son agus thug sé faoi é hénig agus níl sé ar a suanas an so agus tarlíonn sé sin bótaí le imróí óga clínig farmhóra go níle ach sé bliana diaag. Agus chuide chugus éan beit chuil siad a chublianna diaag. Na le chuil nach mai séidir go dtí dear na bliana. Rúthir sin Aaron McGrath a teachtar Lán Lewis. Some Pascal Ranier on Passion her Walla Bertha was the Forterash and Jenna Kieran O'Sullivan, the Ciarraí agus kicks here Mach agus siúd. Marvin cool to Glyphishot Aodán be se an chinú noch. Ma an cool se dachar Ciarraí ag beidir tatarash ke go neart ama fáca ach. Ja, catú a bheith darafach leis annach dim róí a sí sér an son ha féchan tamach an son Ronan Collins. Just catú brú suas catú éirecht dhéanamh tamán chun cín. Seán O'Brien a teachtaríis in tras ar an glíhan eile, is tá began spás os a chóra chop, teachta láríis go dtí Dara Lynch. Shelf Cotty Lynch ar géadíir forte raisige, agus an istá sé gur place go hríd, dúr of his score, tá sé kickalta an ada, agus tá sé kickalta ar híomh na lábha clé, cúicín churabóca. Ja, bhí sé sin níos Dara fiú Dara Lynch ar a leid thomáin sé chun cín, rinn sé éireachá leistigh don chulaí, rud ná fuile de déanamh, há sé sást an caiide glóiseach taobh mód an falla cosanta, catú brise tíd an falla, net tú bheith déirigh machtó rinne go duine taobh móda, catú brise tíd an lár agus bhí sé sin níos fearr ó Dara Lynch. Agus sinna chéadcic amach tá cáilte ag Tír Eoghain mar rud le mór í forteraisi Dara Lynch sin. Cic do le mú agus Forte an seo inis i gcóin O'Sullivan ras go dtí beglíoch teasta spás agus í forte inis Emmett O'Shea teasta gáin eile dro Géine nis spás ag Géine a cotadháide an trin ag Seamus Sweeney i bhí sásta an cic cearcha chuaigh dhéile ach fethe saoú go méidir mar teisinis ag Jack O'Connor sin gan seo. Ja, gá pas cuise das an bótas an ceanna bháin ó cailó beaglíoch isteach go dtí Emmett O'Shea agus ceann eile Emmett O'Shea go dtí Dylan Géine an rud a chrothige agus catú bheith glóiseach dá chéalach an spás i dhéanamh, má han tú seasamh i de stack ní bheith spás á chrathú timpplairt, so bhí sé sin beáinní níos fearr na seo Ciarraí. Chancenis ag Jack ar an tar scór fu sé cic cearcha chuaigh go dtí seo agus tá Dara gan fáitige tá seo is cicáí ionintach seo. Ja, agus ceann anna háchtach bhacht Dara, níl atrach á faointe agus níl tusa Ciarraí a glóiseach den néchar, so bhí sé sin anna háchtach an ceann san na chaimsúach fós gan éon scór ón immert a Ciarraí. Chas cuma, mar níl siad tá siad an Eorach Peire, cás dagan na scór nach bhd dagan siad. Sin tóca an sin ag Michael McGleenan bhfuil se ceart se gortathe. Ní deróganna sin tá sé gairí ríiseach beidir go sé cinnal sunkin sa dream as gur sé beáláidir an fearrag. Tána sé nuas ar a Róm bótasan. Tá sé anchosúir.
Chonchúir agus bhain orintha. Ach brúig suas in isisebhacht ar ceartta chéirí nuair Harlín ru déige mar sin brúig suas den éireacht é dí chealabhúí anamh níos fuide suas faoin barc. Tá céirí tar an siúr ní léon imreoir céirí níos leis tíbhiste go lína cearcha cúig híróin. Tá sé sin go bra an choras an a bheith go ach catú brise ar luas díobhar má háanta chun imróirí a herring siar. As na Rory Campbell tuair faoin scór, cíáilte ord ag Campbell bhfuil si crin ní dólam go bhfuil níl. Níl a tíireach an Dara cead curmúid tíróin. Tá chóicín curmúid céirí agus an Pháirc Peile fós ag na holtaí cíceamach rís sciupaí ag Devon Burns. Prabhaid sin th géine. Cleanan sin faoin tastin bhí sé mí leachtar, tá tá fáteráisisin sé céirí is bhfuil deise go dul bhrí hontaí sciupaí an cantra búilte trasna cé bhs an rás, síl go mthaí an cosantar an rás, agus camerá bhí cuma cinál máil an sinar imime sé agus é teach trasna níl samúil se gorta cinnte chosúil sin gur stopte le bailach mar bhí sé dul drón na líróide. Ja, níl sé céad fan géad í dóla méh níor hosna sé cléthe canis na mún, so níl mór an tréála déanta ggéis doch an gortú routine stóil a bhí chorásteach. Contour se agus tá sí ag bhfuil chantar ar the ríist an cóilbáre idir híróin agus cóil an tamseo ar an Conor Cody bhí an. Ja, agus céirí anna bheocht an farsa Devon Burns anna hábháil a ríist lámh láidir chun an caiide chur amach a ggur kick da a cúig. An ráthhaid an sco genta ag Devon Burns. Far imrin le na Gael agus sin ag tíróin agus muid in ggheoireacht trí nóid na mar sin beidir chúg nóid fan am bheits am cúteamh gortaí an go ad le hama. Ag glyfa atá réisúnta spéisiúil, níl seach réisúnta. Tá sé cís. Tá sé cís agus dócha imróí óga ní hanín sé lom bheith cáin imróí óga is tólam cai céirí an choras a chastrú begáí, is tólam cai sé níos mó brú a chur chúlathe tíróin ar a sé de teachtamach, a sé ag ligan dóibh teachtamach ró séráda ar fad. Ná hagar mé go espa gaoitheach, má tá gaoú sé de lona bhógan seo ach tá si a bhábhar chiirí a géad leis an kickanis agus kickáling builsa. Tá mar rála sin. Trí kick carcha cúig builsa th trasna. A sé sin go déal ar fad é sin í iscint agus batlam bótaí canahéamh godógan imróí séir chicán na lábha nuair an skilson na có. Tim céad fáin géad leat. Céad fáin géad. Ní bhíon bit gcónaí géintú nach tá géintú ar gan. Shelvanis a cahaló beglich ríist. Beglich dul trasna na parca ach trasna tá si dul an os an fortán teachas go cín. Johnny's fear inisiach le fáting Jack O'Connor. Jackie Gear Garisteach ach tá siar inis go dtí Garrod Hassett. Hassett nish. Can just boss British she's like ríist teile. Tá an shelf cáilte acha Dylan Gainey bhí an Thompson Fotteresh ag tíróin. Tá trí cholín chun cín. Den córa fós céimiid am a cúteamh gortaí bheitsan. Chánáid, cluisim an cúteamh gortaí gur an róthúirnis Sean O'Donnell. Shelf fós ag O'Donnell agus tá sínis ag Daniel Fullerton. Fullerton chun tuair faoi scóir lena chétó buaite anórdaigh Fullerton banis sin go maith agus táisí go maith agus inis ceithre cholín etre. Agus Alan Denine déanamh go maith Fullerton suas go díosach nuair a ghain sé shelf tá sé chócrín rud a léirthe sonige. So leid gánáid idir gám cúteamh gortaí bheits an rud agan scúil 3 idir muid agus fed le hamas. Ceapan go mé tíróin a bhaitní sásta ná mar bheith Spanistíos céirí an seo scóir a testáil a chiúil nimir chun tugan in muine na hortcóp. Sure imar sé is sásta go siar tá siad faideach a chad tá siad sin faideach tugann sé just a híróin na imróí Haran siar. So den iireachtain is ag Colin Crowley agus well sin an Dara can tucar móí Colin an séú can tucar móí Ciarraí agus tá bhfuiln cuma or an gúil siad a caiile misníiste hin sin. Ní lisa go conas an cosan sa a bhrisise síos is tócha ní am riidir a gine choras dá le héad fósim líana imróí óga has de fálam bótaí caitú bheith féinach bótaí eile caitú brise tíd agus an bótas an níana idir ceachtar den dárod agus vendan túm go bhfuil tírónna féchant bhad níos fearr ná Ciarraí ó héamh an choras imirtha có.
Captain of Fórneáil Devlin, she has the spots, Achim Canchin, Fatimata, kicks here, Mach, as he carried to the great tour. Then he carried the horse go, Donncha Squealer, and number 25, Donncha, Richard Shaw, fair black Lee. Oh, yeah, she did have Gamach, lean along, cool here, he has it, Agamat, a Clehem or Toss, Boss, or Sagor. I was a fair thing here, Dave, cool bar. Nish, Dylan Gainey, Nish, I was here, Elo. You know, Seamus Sweeney here to Gainey, August. Well, we must have the fun of Belgian Claret League. Sore irritation with Dylan Gainey. And a winter father, because Neil Michael McCanches in La Orloch and Echer, who to Dylan Gainey, and both the son and Skillahag, yeah. Nor a force on Lava and Gad, Harris dress now and Hitog. Love Vector Colcaracha. Paul, give me a ginger Vector Brass Hostel Chin, Nish Chanceg, Tyrone Ceathrú, Sean O'Donnell, Chachter Nuncy and Shawnish, Achad Well, Vin Tola, Shechonal, Skasha Dulcis Bossish, Marnie Lenz Boss on, Marvi, Emery Chatterash, Augusta, Arish, and Cart Egg on Rater, Fluctuation, Guntala, Nisha Sausage, Squilish, Leroy Dinish. So, two for Leroy Hunkeen. Yeah, Corinne should denur an ish, Temple and Son or Adam Corno here. It's because the Kudaka Gloshaft. Elena Gloshaft, Shin fired. Ronan Collins and Shin, Augusta. With the hard in your Frabble Leroy Cart, Augusta. When she tangwell or Talha catching the strike with the Fullerton. But Tirona Gira better. Vichy the Nochter could wag on Amot needed to trick holding Hunkeen, a Vision Sula, better score on a goal all. And Mostruct Shelve. Or Limachan a kitchen well, he's on car Fullerton goal Shinach Town. Shelf took a wise, he fought Rash. I was had to trick a second Fanta Idermuds. I was Fad Lahama and Chop. Carlo Begliachanish, Corraiga, Goody Kieran Sullivan. O'Sullivan is an ish, which Chani Hikala Shach skip by Neil, Chukujiga Gearailt Hassett. Sposek Hassett, reached on the Himmery. Tarrant Sugar Hero, but the Hilmagra Hassett and Torfi score Neil, Chonchúir. Unfortunately, Jack O'Connor. Tá the Cunyal Soul, Harvey Air, Jack O'Connor, tá the Farin Kid Tugget Tower Fod, tá Uber Dentig lads Hierón, Ashton pass just the spots, a Drogeni, push a cooling into Huntly Honelle. No matter Hint, Sheer Nish Goody, Colin Crowley. Crowley, Sheer, Goody, O'Sullivan. So the Emmett O'Shea Trasna, the Cahala Begliach. Prabanche, August, tá Dohan Feckagan Reiter, August, tá Fadla Hamachitcha, and Johiga. Marchot Trish, Trichanoma de V. Raceunta, kind of a Iantach, special again, I'm Kane of a cousin to identical door here. Couple scores as for Tyrone, go Howard, Iantach Genta, and Devon Burns. August, the foreign go just a Chomri Festus by Tyrone, what is sauce to the chop. Eglaham, Marta Shitson, Hunkeen. The first part, 3 hole in Aka. There's the first Tyrone, it's on Akadam, Vira, Nachra, more on Chansaka. Well, Pedro Gashagiru Dalamologa for him. Acharenchoma. Agus Trichanoma at Katja and Chop, Ta Tyrone Hunkeen, Ta Shechulin Akashud, Ta 3 Hulin in Kiri, as Muds Egg Laham and Chop. Shomar V. Priv Imachti. Head scoring Luke John Lee, Hierón, fresh Gonomed. Watching. Scored Jatsinig, Mark Devlin, Donncha, Ethan Keane, 3 ahead. It was Mark Fullerton, the scored Daniel Fullerton, Ricardo Murrow. Shredo. As Bedden scores Pháirc Chonig Moisession, 40 Dylan Gainey. Regis Reach, Cousin Tori Hero, and Cunyal 3 and Ma, or Jose Hiri Martian, August. Martian, has the foreign goal Shach and Shaw, slew a couple of the Ella Chacht Foss and Shahach, a slow bell camera and Shabarki Rochorach, Schuligan Am Kane, Better School Cliffy Lachanish, the Hériann the Mines at Barker Roca. Shin Marvian and Chop, August. Eglaham Chop, Tyrone Hunkeen, Shea 3, and Ishkoham with Sias and Ishhagan Tavlina, August Sias, Heg Kuan, August Heg Aodán. Gomíle mágad a bhachtár agus Aodán Gearailt Thairm agus socha Aodán tíróinnig immert an bhagus an tá dearg le cirí bheith fóscailthe an baideoir annach á bháilige.
Ja, chiimeáte sa chléhéad ní leon dótna le son amach na badí son me isteach bheithchéar Ciarraí. Níl sé gimmert le luas há sé meach sir séar trasna na park ach ní leon gara únta, ní léana déirigh brise tíad an falla cosanta son, agus bhísaige Ciarraí go nimróch Tír Eoghain mar seo, so cai go raibh sé de cleachta brise tíad blú chosint. Ach níl séad sos go dísa há sé de gimmert amachs na cúníos na Cluicheáin, níl séad níor bhéon roiircha chur bád nó éon den tóirt son agus is dólam go méid Tír Eoghain a bhad níos sásta an son sa chéad le. Cínte go méid luas an blúchosint ach cosint do chreite siú gohaire stigar Dylan géine agus imar sé níl orlach spásacha agus anna sé dúint dul dro Tír Eoghain is an stíl immarthacha. Ja, agus is tócha creúnt de Michael McCann ha marcáil Dylan géine ná fuór Dylan géine puinte bháin an tungus cíimiid an daintéar a bhuiin leis má rain sé sellh ceart ach níl sé fáilt éon orlach an éair an sunnaistigh. Ach ón déhheile chomá ham tócha le lína lán chúil Ciarraí, Luke Chester, Alan Deneen, Kieran O'Sullivan, has sé déanamh go má mar ha spás os a ggóir amach ach mar a luam ar riimiis an chluthe Devlin, Fullerton, Donnelly sa chúna, ha sé anna gain séireach nar a gain sé sellh ach bhí féhanómat an sun féhadónómat so ar daimse Ciarraí puinteán immert, so ní bheith sé sin maithagóint agus beag an gaad taú le Tír Eoghain sa Dara le chomá. Agus bhí neart an caiide Ciarraí sa ché cúnómat déag achas ar éigen gnáir le éon stocha descorád le chrothú. Sinné mar an sort chóras a haige Tír Eoghain, ha gá rágat, ten tú haris le cad fada, ard. So beidir go raibh sé de cheartaige Ciarraí cailó beaglaí a chahabhaisteach feag tamlín an sunnaistigh féchant an osclóch sé sin féidir go bhacht Dylan géine imidó sé cúpla brise uig ní inadar sin. An Dara báta, an Dara slí chun brise tíad ná caithe tú rith ar luas. Ní léon luas an immert Ciarraí, ha sé ró stadach, ró máil, timpeall na park ní léana tacht ar luas chun caiide thógant ó Pháirc agus há sé róbháil róstadach agus cai sé feosa chur sin ach nadidir an bhfuil an fuineh fiochan séad sais troms na cosa. Tá cum trecht cinnte is an láirchairt anna chaimhrann stoch idir cailó beaglaíoch agus na glínan. Bert Fáigh cuoinnig seo cluthe faoi 7 bliain na díag agus an bhirt son há séad tééis tamil a chahabhs na seomraí meach an hana héna duine amach ach agus caiile déanamh go má mar an cumas a háim na glínan nuair a héon sé ar róthir há luasaige chomá agus cóchtaige ach caiile déanamh go má sé fnacht leis dearann chéad lehan sun chomá stáil am Dara linseánna sé seach sa chléad i Ciarraí rinne sé éireacht brise tíad ach ní bheith Ciarraí sásta cai séad an choras imartha có athrú. An bhar fad well be mid chun sus beag a ghlacha inis achas an nar ilmid be mid leis libh leis an tarna le Tír Eoghain hábúchan séle trí a gine Ciarraí. Fannaigh linn an sa.
program. All the boys and girls currently playing for the division, please make your way back to the stand or terrace now, as both teams are about to re-emerge for the second half. Thank you. Right, I'm with the Ration Ciarraí agus Ciarraí takamach ar Pháirc and agus Níl ahrú dentan é dána gurte sin éontasort ar gappa go méidir goisiad cúig nóméid chun. Tuair tú cúig den nómatí dó bh stólam go gíimiid cúpla fear teachta stachan son ní léon dót na les dólam go gíimiid Tomás ó hena féin
beidir Dylan O'Callaghan imróí maithe Kevin Goulding so seans go gihí réad son nach fanna siad cuaig de nómatí mar céimhhain fáach annach chud imróí is dócha náfuil ficálach suas go díosach just luas cá tú immert le luas ní féad leat fed an túm gur misise tú síos cosint mar a háige tíorrán agus tá seasahead sta cá tú tomáin chun cín agus an gé son vís hísar Dave Lean an son be sé sin bhí beganí neartnúir han tú hí son be sé dachar de Ciarraí scóráil in na chuine. Fest me héin tús an Chonchúir ní féidir a bheits a gcónaí gur an neart a gcuithe méadú písa. So brenn na bratacha tá agus béon chuise na codúil le tíorrán in san darla go háirí mar bhíonn tú cicail ón híomh seán na parc ó héidir lá clé isteach go meis si beidir a codúiletacha ar tíirn sin agus é réil tús a chuir darla ach dameach an dáorna ní annach for nóáin fé lethir. Ja, charíist bhach Dara Devon Burns sa bháda de Ciarraí an dátha bháil sonna inse rimis le hama. Tá mar chéin cheanna go sun méisteach bheith fad an túram go bhfuil buit ar Ciarraí. So an tá Dara glótha agus go bhfuil fós a chluithe agus go mór sa chluithe a nílach tí faointe atara. So más féadló a bheith níos crogaí, níos muní cai siad muín a chur únta féinnig agus tomáin chun cín, brú a chur ar kick amach Stephen McMenamin agus, you know, like, ní bhtha tú cluichíd an tuairt sá agus tú a seasamh siar, cá tú tomáin chun cín. Níl deirlóna é níl siad déir chun báis an fósacha cáiste féúach se. Tá lethirlíigh a chum chuna sinna dhéanais agus lethirlíigh idir na fórne seo agus áit an tríú áit a mótaí Ceannais Peile Mionúr Electric Ireland na bliana chábhail san ideog. Arí tíirn ré, imnúirí ré, TRÁCHTAIRÍ ré, Chulagan ré. Plusa. Agus kick síirtá an de Ciarraí ar a buinte. Ná a bheith scór scipaí áilthúr se misna chum. Cála beglíoch réchan i kick seo bhóla agus bólinn se caníisiil. Drachadú Gearailt Hassett. Tá sí fáte Hassett a géir éilúd sin ó Conor Curry agus tá kick síirteach bhail sin a bhí bháis. Ná an bhagatú ag Jack O'Connor. No, tá siad cicáilte siar go scipaí. Beidir gur cóir sin faoin gae. Ach Dara go bh sé roiad amach gine na gaothe. Agus an beidir don imar citógach mágur ar glíhan mí ceart ó seo car an Craobh inis. Craobh déanana go má. Ilú sé ach tá. Head an túisgurt go léir tar an siar cathal beglíoch inis agus beidir go sé ráte cathal dul chun cín. Sa sin déntaige agus an buntáiste tucha. Cicáteach an cín agus ní tháinig an buntáiste mar sin tá kick sír agus bheitha saolú. Beidir go dtíon seo dún cecha láidir tá chuí. Ja, ein tíim leat factar is dulm go bé sin an tachtrucht is mó hí sa seomra festas ag lehama. Ní féidir leat bheith seasamh siar, caithe tú féchant na súla ar de chéile chóraach agus tomáin haris. Néta tú bheith caithh na líróda ó rinne go duine, caithigh den éigent cenaíocht a hógant, rud íon caithal ó beag líoch an bóta son. Rácí cearcha cúig sa géad le. Agus an is kick sír sa Dara le. Alíonn seo a brenn le seo kickáil. Stíl chócún pórdach, just an slíoch luasin a chus, ní hamánin sé an cá, just búlann sé chódá sé anna faointin son ó Jack O'Connor, agus gan nach ráfuint átara. Kick na líú sinna méid. Nis. Steve McMenamin, chud smó gona kickin más a géad le bhí siad go má. Can se mach dró me glína ríis, brisú síos an sinna go beglíoch. Fáte Rashid James Donahue go híróin. Agus Rashid McLean an ríis. Kickáling i McLean in isteach agus í amsinnis ag Mark Devlin. Á chulinn ag Devlin a héin chumás a géad le. Tá sí fósaigh Devlin, tá se an tuairt scór agus tá sí sin sin scóráling ag Mark Devlin. Ach beidir iad an go léirinse sin go bhfuil guían. Ja, Guián agus don chéadúir Ciarraí a brúsuas ar an gic amach macht fearar ar rud i chéalín go bhfuil spás i measc na cúlathe agus dúsáid Mark Devlin an spás son agus anna faointe uig. Tríú cúlinn ag Mark Devlin agus trí cín etar ríist agus cinnte tá an ghuí a neartú an seo. Cathal beglíoch ríis a ríis tá se go an róthir. Cá sé dul siar mar go se slucha ag trúr. Ja, cha sé dul siar mar ní a bhéine taú leis, ní a bhéine ar a héamh chun tas lábha thuirta, so ha sé anna dheachar níl sé a gobar dá chéile. Ón O'Sullivan a ríis, ón O'Sullivan isteach. Rashgurdí O'Sullivan a ríist.
Nis Rafael, Chimwelton, never Lanach Dole, vi Barry Tiernan, Nis Currina, Marvin Mission, actually Tadas Balach, Gearailt Hassedon from Trastna, and vi Lachter Chinik Hassedon, Tanchella Fosaka, as like Sean O'Brien. Now vi Lewis Sean O'Brien, Cooper's the gate, Lanner Husha runs, he was better. The Lanach Tach Rish Kasha Dol Shear, August Emmett O'Sheanish, Ach by Tyrone Brass off to the shot. Past Trastnish, Gudi Ronan Collins. Collins and Lena Carcha Coig. That's a Sposs and Chohanish. There's the forte Jack O'Connor. Jack on pass the shot. Arashkudi Jack Rish. Gentle Cluiche and Sinead Dylan Gainey. Jack Ord and a Kitog. With Canon Emmertige. Powell is Pháirc at the Rish. Bhí sé sin nó táiltho Jack O'Connor. Double sé cho Craig don scór son. Fuair sé sela bhí sé meisteach dín unad ó scór an báda. Bhuaig sé ar a Dave Líne ag an son an náirt de léirigh sé chun tomáin chun cín agus sin anna faointe uig. As been passed Skipper Rash O'Gainey, Cluiche Ceathrú Ceannais, Rudolph Gesto. Now, kick him up for Rash, as a fortune Gearailt Hasset, Nish, Josh Kiri, Acha, Me, Lachtorik Hasset, as Tokawaha, as a fortune Rash, Egg, Tír Eoghain reached, Michael McLean, Nish Chat, Gruiger, Brogabui, Brishi Darga, Ganzibon. Donncha Galair, the Fecal, Shea Daly, Nish, Sugarsa. Barnashus and Horse Feckasha in Rowa again to Shakunal Cheleve. Sheernish Kudi, Sean O'Donnell, August Eshnadol Trastna. Brandon Cliffe Ceathrú Ceannais, the HÉireann the Bell, the Mionúir, Letic Ireland. BEO and shot as Porky Crocker, Domhnaigh. Kick seared now, Ra, and my Cartha on Cho, Aodán Gapantho. Stolam gur cheart. Bhí sé dul Joe na Cada fuair sé an fearr, so stolam sa gur cheart. By James Donncha atá on. Buí ag James Donncha so. Yeah, cinnig ceart is stolam ag. Three Winroar, or Spano Carta Buí go. Burgess Tír Eoghain. Donncha agus Shea Daly agus Chmalish and Sean O'Brien is Kiri. Dina Rálam Aodán go ceart stoppachar leis na pesna seo siar. Bel Gaelach. Yeah, beidir just braham hénig bouti, níl na himróí a glúiseach chun cín. A sumta gáinní níos fearr inis. Gaininish. Not an action in it. Ach tá Berta Arre, Berta Cholúr ans Gainey Leroy Bean Berta Arre. Was orn to Trúr. But Ceathrú Ceannais sin Bernie Howla had the Rinelle. Kiri Gearailt a Shawnee's fire inis. As Colin Crowley and the Halloween Denta Egg McLeanan. Harbour Fod, Bultaraiga Goody, Rory Campbell. Agus Campbell turning a sheer a Trent, Agus kicks here a shoot. Oh, Colin Foss at Trishin on what catches a Dara. Sample elegant pass shears. What's it McLean reached? So give lots of knocked up with Sposs. Far more loader. But they're Halsha Shelvinchin, Agus a Pascal Shearing a good Donnelly. Or Mark Devlin McCartan Rock. Agus a Devlin took on Talon, Agus or the Feckham. Mavin couple of fell on ye Hale, Gagan Rator 5 just can you him ras. So couple of kicks here if I got in ye Hale and Joe. Yeah, Sinead Eoghain, Kieran Sullivan and Baltason, Begani Nard, or Devlin, Visha Machshisach, Visha Ard, Niland out in the less son. One of the Gearailt Ceathrú Ceannais, Agus Sinead Brian Conway at Gearailt Ceathrú Ceannais, Cahaganzi Irrefix a Coig, a couple of Ahur Dentok and Mass, none of the Rivershin, on kicks here shot, a Luke Donnelly. 3 Colin scored at Luke, Canwan kicks here to Gaidla. Gus Costin shit 3 uur and Cooler Bull takes Tír Eoghain. Bert's on the Gearailt Ceathrú Ceannais so another Victor on first new she the shot no met. Bert's Ceathrú Ceannais. Fan was just in action. She took a shot foes. Machinish Colin Crowley. So one of these Tír Eoghain Gearailt Ceathrú Ceannais agus Bert's one of these Kiri and Chella Forterachi Tír Eoghain nach bhí kicks here. Nish Ceathrú Ceannais Kiri. If we're a Hochtog, Joseph Lenihan, Eshna Ceathrú Ceannais, now Kieran O'Sullivan.
Agus tá iwwer níideog Dylan O'Callaghan a teachtasteach. On the Kerry team, number 18, Josephine, replaces number 4, Kieran O'Sullivan, and number 19, Dylan O'Callaghan, replaces number 10. Ja, cuma trecht ar Colin Crowley a teachtamach an bóta son, agus Kieran Sullivan sárfella dór, bhí sé Pháirc Mark Devlin, so lá cruige ge siúdach níon sé ar is tócha ach caitú imróí fiseáta úr tuisteach. Number 20. So, Brian Conway tuchasteach, Joseph Lennon tuchasteach, agus Dylan O'Callaghan tuchasteach. Trúr unadí ag an am chéine. Rud a chéad ar nóig go mé an am coachh gortathe seo breise agan. Sa teach an Borcan sin Conor Cuddy hÉireann. Now, chéad scóra le beis a táútach an seo. Aodán mar an Ciarraí ní bheith Canháin etra. Sin ar nó más cóla ní bhíon an. Jack O'Connor is brenn tús an seo. Is pí a jazz cosíochta igen sin le héilú. Some testbúteach íseach an ríist eile an chosan seo atá a dhéanana ag Tír Eoghain. Ciarraí á dachar brúisú huidir, so ag Brian Conway céine. Test jazz the spás is fecha spás bhí an an tam sin. Hearing judging number 25, Brian Conway, replaces number 2, Conor Cuddy. So Brian Conway, hearing judging number 25. Sin fós ag Ciarraí ag an lecholaí leir Adam Curran. Adam Curran is the spás ag fáilte is Joseph Lenihan. Lenihan a Ciarraí. Begliach as dan tan the eile Dylan O'Callaghan. Is Gearailt Hassett. Tíbhí go lína Carcha Cúig. Tá sí ag Dylan Gainey, pass jazz isteach a dro. O'Shea cast a heart, tá sí brúta an orda, O'Shea bhfuil sí crain, tá slú jazz, sásta tíbh san Aodán, tá na Mhór a leirta na chéile, trust, ar Dara. Sin an coimert is fear a chnicamar an óbh chéirí meach dó rinne go duine leis na pass na lábh son fear hapig agus an pass son ó Dylan Gainey isteach di Emmett O'Shea bhí sé go híhann ar fad a chana faointe bhí go leor le déanamh ag Emmett O'Shea ach anna chríoch beidir go dúrach sé sin spreag ag an dómhan is. Bhí cear go dúrach mar nílach atrach cólín. Níl Ciarraí tar simmart go ach níl si do cólín chun Dara. Agus tá bhirt sochasteach chud, bhirt onadaí. Agus an is tá beag an brú beidir ar hÉireann. Cícamach an is ó McMenamin. Táach agus Mark Bragg an óia ag sé déala. Tríd Tír Eoghain níos láidre an éir. Mótar Lorna Park. Scoil méach na kickan amach san tá sé dós cór imróí Tír Eoghain agus tá sé do rithisteach a dro na caide agus anna creidúnt Stephen McMenamin as é sin. Sin na fágur tugusteach donna kickan amach. Ach tá se le fáte reis ag Ciarraí ríis hín test tearnach sin Tír Eoghain isteach róchom go chun cúlbáire. Agus tá mé rá let sílim go bheith múid carta dómh má lenan na fálan na seo Aodán. Ja, sean sach ní rovinnig I chimíd na cartaí son. Tá sé choráine sí fáte Gearailt Hassett. An bhís Iberton tá se le fóta ghuiil níl tá sí fáte reis Tír Eoghain cosadháid déanta ag na holtaí as í fáte ag McLean an ríist. McLean cean teach sa spás. Fáte ag Mark Devlin go déanta go deasa go siúd agus James Donahue teachtanis, Donahue isteach sa spás go dtíon lán tosach Fullerton, foul déanta ar Fullerton agus kicks here ag Tír Eoghain. Ja, stolum gwil Farrell tí teachtasteach an seo de hÉireann. Fecha seo Aodán. Ja, hí na lábh, ja, címíd an son. Amach dó. Sé grán, bhí sé cad a bhí sé déanamh agus tócha, duine tú an rud a bhí na testáilchan an cluthe bhuiilú síos. One of the eile réile teachtasteach go HÉireann, Shea Brown. Ach rubh sin an kicks here ag Mark Devlin fear a chur kick Carcha Cúig ar trastan sa géad le. So tá se díorchar lína Carcha Cúig chamá. Agus cúlbáire a ríist eile Devon Burns. Nó níl leoch na himar a gceistan seo ach dá meachta Ciarraí bheith Burns ar an airlista. Bheith Ciarraí amóthas an gluthe sa chéad le. Dá hábhailt an rúmte gá hábhailt an sco. Ní bhfuil seas tá sí fáte sé Jack O'Connor. Nís bagan níos mú spáin is ag tosa Ciarraí dar le bhfuil níos citte níos mú sellibh an átain níos contúirtaí chun mar sinna. Cála bheaglaach na teach brenn sús leis an dorn trasna. Dí Emmett O'Shea gur éilú. Lán cholaí den go maithe chuine amach an is sé. Sí fósa go sé cai an cantin kickáil faoi bhrú. Bhfuil sí sin kickáil ar trasán. Díl bhí. Tá bheith chácaíonn seo. Ja, bhreathas hénig gribh sé sin thar sin trasná nach
Bhí roiach maithas tócha ag an muir chúlar níos fearr ná mar a bhí gomsach ó náte a bhrahas go raibh sé sin hÁireann trasnáin. This is number 15, Luke Donnelly. So tá sé Brown take isteachas agus tá Luke Donnelly fágáil na parke, but is that mar bhealach gúil Donnelly fágáil na parke Aodán? Batlam an cinenne son rud mád Ciarraí bhí sé annachchain séireach an son sa chéad le bhí sé beidir ceartta go bádagáil daimse sé tí faointe gácheann an immert sa. Mór Devon Burns bhí cúil an kick sin bhil an capture butarrád as sinna níl teach an dar úrgúil sellh cáitigh tíróna kick amach sellh Ciarraí cála beglioch an dal trasna. Is dé droch fest ar Gearailt sin ag Sean O'Brien agus bhí fáte rais ag tíróna ríist. Bhí sé ceartta go Sean O'Brien tuairt faoin na faointe hénig an bouta san bhí sé ní raibh seach fithe cuaig slaat amach. Is seo an íireacht an sin Aodán na chonig muid tocha se chur isteachar na tras mudigir a gur debraí an seo an íireacht. Ja, sé dachar é rách ó náta bhrachas énig raibh sé Hársa drasná nach Well chonig muid ís luúth gur bhí sé sin tíhir an ggóla sé tíhir den Chonchúir an ggóla eile. Lebalach rúid an dar le cúlíon món idir na fórne carta buíonn sin spáinte go Joseph Lenihan. Agus beidir don Dara iirecht spáinún carta buí dó seachas a chéad ceap. Rain chumad reisir sin immert, tá Sellh Tíróin nach chuna cúlín amháin scóilte agus a Dara le. Agus muid ben noch lebalach rúid. Sellh Joseph Donahue an seo. Donahue sásta dul sireacht níos mó brú teachtanis ó le Ciarraí. Brian Conway an sin. Agus tá Sellh cáilteachas tá sí fáte rais Dylan Gainey. Dylan Gainey brenn seachas teach sa lár. Rasharíis tí ó Callahan agus tá seanis Dara Lynch. Dara Lynch a rais agus tá luas go léir imithe an ionsaí seo. Sné agus sin hálín ar Dara. Well, bhí sé sin mí leachtar ó me gléanaan. Tá caiid an na himmarthe treistim le cúpla nóid an rós. Ein tím le níl an luas céan ó nach Se an chancenis agus bhfuil si chuthar trastáin ag Eoin O'Sullivan agus tá na fórne ar chóscóir agus muid ar tí tosí sa gahrú darnach. Ja, agus ní bheith banistíocht Tíróin ó hásta stólam leis an gosan sa Dara le há sé de brise tíad na Bearnaí in éis agus an bouta san luas ó Eoin O'Sullivan ón léigún anna faointe go siúd. Nis tá brú ar na holtaí agus a ríis Sellh fáte tá na honada seo déanana difriúta Ciarraí Joseph Lennon an teachtanis an Pascal Roige go dtí Gearailt Hassad me sé sásta agus sé dogur fricón Chandra Cole Ibre Emerald sé Ord Cole agus lena cheart a hort Aodán go Hassad níor ghlach sé an cúlín bhí sé lor go chúil. Cinenne ceartta gnám ceart Joseph Lenihan anna gháil ach níor stad sé ní chuig sé le taobh thomáin sé chun cín rud a chruthigh an spás de Hassad trasna go dtí éimiid ó sé anna chóimirt agus a ríist brú ar an gic amach. Agus a ríis Sellh fáte acha agus nach heisteach mar a chas an clifa. Tá swé, well, troch fest ar deire tá go bhtha ach anis tá an bhrú ar tháinistí chuige ola Tíróin. Ja, stólam beidir go róidir roichemadach sa Dara le go róidir cos an drómhúir Tíróin nílach bertus na tosathe go cai sé níos mó chur suas. Mark Devlin is agus tá an talón. Kick serious teach an de Tíróin. Sin gúsa sun cin began sin ó Dylan Gainey agus tá carta le spáint go ar Ciarraí. Ja, carta buí Dylan Gainey mar sin. Donald Farta sin Donald ar a bhealach bháile ó Longford dín spidéil beidir gúil G-Tour beag tóchaige. Séimeige ar nóí sa glufa seo mar go mbeidh gáile gimmar na mútarí. So de Michael McLean inis
McLeanan lena chitóg, tá sí sin ord, ach tá sí cám, tá sí híomh na lábh deise agus nílan sin nach tríú iirecht tá chomú ag Tír Eoghain ach tá tón titsethe asta Aodán. Rochi meada chaise de fnach siar, caithú brúchan cín, caithú iirecht scórnach ar suas a chláirú, agus a ríist haise sásta an sellh géile an gic amach agus Ciarraí teachta isteach sa chléthe anna bhór inis. Tá cholín fáte glóna san níos luútha pas go raigen is go dtí. Hala beglich ar a glóna. Ach í chuir siar go dtí Dylan géine ríis. Géine gur éilo ó McLeanan agus bhil cinnte tharraigh McLeanan siar tena ná sin cárta dó. Sin cárta dó tar réir. Chur a bhaim. Well, réir na réalacha, yeah. Agus imar rinne sínta just sa bhfuil cuasaí smachta a dul as ruchtan seo de hÉireann. So, dasach tan breiter laursle. Ja, stolam cíhí sé dómh. Rinne sé tangbal in a glóin sin an lán cholaí mar bhfuil dul Mhór. Yes, carta dos pointe go Michael McLeanan agus ní dólan go léon ábhar Gearailt ag don sin candaríilcha má stoppan tú imreoir a dulchan cín carta dó. Ja, níos measa ná son, bhí sé ard, bhí sé timpeall ar a bhínáil strac sé nó sé, bhí sé anna icáalach agus cailúnt anna bhór é seo inis de hÉireann. Now, Brandon sin in Yushin, a Brandon Michael McCann. Agus bhfuil carta buí pointe de Michael McCann, siadam go bhfuil chama in Yushin. Will carta Derek's pointe go Michael McCann? An cumar an scéal bhfuil sé fágad na parca. Cumar an scéal go Michael McCann, so Berts imíthe go hÉireann. McCann agus an méidir chonig mise Aodán bhí sé dul dó. Ja, Bert anna háchtach de hÉireann an Fáir an glóin. Ja. Glún clé. Bhí sé sin grán á McCann. Glún clé. So, fíá bhfuil andonna ar hÉireann, tá siad inis. Agus sinna Jack O'Connor ord, Jack O'Connor har a trasnán. Na harú, sé doch sé sé cléchló mláán ar an gluthe a bhacht Dara sa Dara le báide agus puinte anna hapaige ag Ciarraí, ceann eile glótan son ó Jack O'Connor. So, McCann, Tíbre ar gárta Darragh ar a tuirt agus McLeanan carta dó agus ní mar éon imar ag chuir an barc ach ní dólam go éon leiscéil na éon ábhar Gearailt. Bhín dá cinnig genta carta ag an réitor. Ja, cluthe maithimar ag an réitor stólam héana ag batlam cuidas na cinetha dianta ag taobhlína Tír Eoghain. Seán Aodán le níos amach don Pháirc go bhfuil anna luasaige táin chun cín níos luatha bhuiine ar Luke Danley. Agus gan échad amach isteach agus ó batlam é sin ar ha scórna tastáilmhatha. Shelvig Sean O'Brien ríiste Ciarraí agus tá sé seo thug go thomláin. Costal le gách le fé umláin difriúil, chéad leis an Dara an seo go háirithe le denóid an nuas. Tríd imimetó sé inis. Mu pass jazz ísisiil trasir sin cinna haine tá sé go lánt ag Gearailt hasad a ggéire ó bainte den líana de go an dor. Cos an dháidenta an fedlí Tír Eoghain teachta scór, BEO scór á go bheo. Mar nílach 8 nóid na mar sin fan an seo cé go gapam go mé cearna cúgnóid gam chuirteh gortaí Aodán cheapan. Ní léon dót hí anna chud fiúna take isteach agus nuas ar sin gan dót an scúrseáil thusa sa chúnan son nach Ciarraí just a gobar a bhad níos déana na tacticí níos fearr. Ó sin a Joseph Lenihan, bhí an tá le Lenihan mar bhí carta buí spáinte go Lenihan níos lua an tá Darragh le Lenihan nar spáin carta eilean sin dó a bheachtar leis. Ja, gan a ríist an cad san isteach ní a bhéon chrá. Buint leis hasil Derek Fullerton a chaimsúach dunín chun a cheartúirt an lán cholí de Ciarraí den bhana jab ar siúd agus gan dót Neil Donnelly istíige hiile. Tá tón titsethe as Tír Eoghain a chúisicint. Camadordó molla horsta Ciarraí agus na fiúna thugadúir steach Lenihan agus ó Callahan duine an difriocht. Ja, leanún tar inis, gan a bheith sí siar mar íon Tír Eoghain sa Dara le caithú
nuair a hanú an uachtar caithú na scórna a ghaimsú. Imar sé tíh séis an imar go sé a sean go scór me se sástile a go háling go sé ar trasán a do cheapan go sé gíre í chur faoin trasán. Ja, gur fear bhí anna chiún sa chéad le a héna dóimse ige sa Dara le agus anna creúnta imime ó sé mar cheappa mar go raibh cuma sort tuirseach ar an sunnig de an chéad le cha sé dúisethe agus aní fríocht é siúd bheith I mar a bhasa. Nílach cólí amháin scóirte ag tírónta Dara le agus tá héna sé scóirte ag cíú. Sinna difriúcht go bunach. Ja, mar has siad a dul fearar ar, has siad a chur brúar an gicamach tu go sus na bisíocha gobar dá chéile cabhrúla na chéile, rud ná róidir déanamh sa chéad le. Joseph Donnhnaigh is Ciarraí agus é tíróna gur TRÁCHTAIRÍ, Rory Campbell a Ciarraí Daniel Fullerton is teach sa láir is agus é beidir go chance seo ar scóracha a rá troch fes carta sin tuchmhaid ag Rory Burns agus an treile fáte reis. Ja, anna bha caithleó beaglí an bóta san anna chreidúnt. Tá sé simmart go maith chun ar ó beaglí. An lán cólínis Alan Deneen an rábhór. Deneen a casa siar chun teisn siar agus Gearailt hasat. Pas Jasig hasat. Teach go Géine tuairt faoi scór. Brennig sé sin go maith, tá sé go háling. Ordú, tá Géine tuair scór chrúid an scóáil seo. Ja, sarfaladóra sé Dylan Géine gan dóte háleis canar ar fenéil síntir Ciarraí agus tá míanach sanúntaach machtó rinne go duine leis na passanna cuise son. Thusna sé sin ar fad ó caithleó beaglíoch Gearóid hasad inis anna icálaach ar fad ag sní na passanna agus duine na teochan cín chomá, so I gimmart le muí na socha. Ryan Conrad teachtain is sumfáte go sin ó Jack O'Connor ach ní gólan le gólan bhí an, gólan sa dream bhí an pas Ciarraí an feidir tíróin inrod a dhéana. So tá Daniel Fullerton tá sé cunniú siar sin agus cunniú siar sean focail fin le chittó. Beag go bhíon sin. Agus bhí sé le an bád anna bháil a ríist ó Burns. An dhearna sé tangháin. Well, dúirt an muir chúil gur dhéan. Reagan. Líoch Ciarraí ar bhealach, Devon Burns. Ja, anna hóca leis fiúan san éir agus an farsa leis Dara Lynch macht an Pháirc an is de Ciarraí bhí annach lethe ge siúd. Go chéan stocha an gort ar fad tóiste an bhar agus gan feicfáchas na cos agus sin é bhí an bhuaid. Cúd nóid fanta mar sin sé cholainn etre, cic cearcha cúig ag tíróin agus Mark Devlin a fear a chur cearcha cúig har trasanta géad le. Just going to show Canada agus let us Ciarraí sin a seasta róghar. Déanam semach é don go méid cúdom ag am cúteamh gortaí an seo hagan heapan. Ja, golóir le mar fós again. Dá chuch déanóid. Nis gahard ré. Una the eile chatteach a Ciarraí iver seachtteag Kevin Goulding. Héna agus siúd go fi canis de mún. Ach cá se fannacht seconds ar deag an teisteach. An chic ag Devlin tan tangháil go tangháil go háling. Dara cic cearcha cúig aige. Ja, an a skill ar fad ó Devlin agus é gimmar go maith an son sin an ceathrú puinte aim sé an óige agus stocha dá bheití sé le héadúirt a seach sa chléthe níos mó agus Fullerton, níle de mohas fós ach caiisiad brú suas ní féidir bheith scaoile de Ciarraí sellh glan a bhuachtain agus tá sé déanta an lár fadacha. Tá fersa mar sin is Ciarraí nó dhéanaan a méid sin níos deachbar do híróin chumá. Agus iad farán fearras fear mithe bhil na glíanaan. Well, an trúir sellh cinnte, seo é géanaínis. Fes me se gur feld intar géanaíocht, tá nimir lenacht agus tá sellh eisi tíróin má tá na cinnte go camera go tin fel ar tilinn géanaí damsin. Ciarraí teachtarí ar tíróna teachtarí sin is agus an passasteach sa spás. An cansin troid Peverord a beidir go ducha se fós go Shea Brown. Shea Brown is an sellh aige. We've Tyrone scoring a goal if it's special to sin kicker Shea Brown. Should score all in Shea Brown. Yeah. Score. Mar frap sé Harris a ceann agus lean sé ar Hamán sé chun cín agus cíimiid an so bhí golóir le déanamh ige fós beidir gur thug Luke Chester just numar go spásach anna faointe chun na cheartúir de Shea Brown. So tá ceirchúil in etar na seo mas feidir Tyrone Ceannais bei Cluiche Ceathrú agan an seo. Cúlgur déag Ciarraí, ceirchúil chun cín ar cheathair déag híróin. Ahla beglioch, trasta sa lár. Teachtain trohanis, Tomás ó hena féin.
Begla Choríist agus trasta go dtí Joseph Lenihan. Seo immert cinnal chontortuach Ciarraí má tá siad chuna bheith I dtíú helleh chuineal tamar fad. Seachas Tular Nunsaí, tá sé sin déntachas tá pass tras with Pháirc Óna Sullivan. Tá an comportach Tular Nunsaí tá sí fósa go Sullivan. Jan pass siar go dtí Emmett Hodge. An slívíte se ri an bheach se mar Sturdas an stíl rathe tá aige nar bhín sé ruúthir leis an líróid. Well, sa Dara le anyway, ha sé cosú le Maris Fitzgerald sa chéad le. An stíl rathe An stíl rathe, yeah, tigam, yeah. An pass áling seach Jack O'Connor. Géine Ríis, Géine Brandner's Crook. Sin cólín lóta fad I Dylan Géine. Ja, bheag an sellh hat máiste déanta go Dylan Géine an tíú puinte aimse ige an óbhán immert. A Choríis na passan na Cluiche an na bhd níos crinne agus is dócha níos mó spás. Agus tá Emmett Hodge an bhaintach I Ciarraí. Níl an airt an tréála déanta go Emmett Hodge an I cheartúirt ach bhí sé anna gáach sa Dara le batlamar lia ach is dócha cosa fisáilte gur takeáils na nómatí darnacha. Tá siad cúlíonn chun Céine Ríis agus ceappa go méidir go leor sin mar féidir a tíróin cúla á agus Deachar cúil eáil I teachtaí tíróin faoi láthair mar hesan cuasaí. Se le bheith Ciarraí Ríis sin fáte mar sin Brian Conway go hiróin I gcíre éileúin sin. Kick-síirtán bhíonn de mé ar a taobhlíine. Ja, agus tamtóga le Joseph Lenihan ó hanna sé isteach a sé choránna chud breúir an gicamach san. Tá muid inta nóid leanóid dúnach mar sin. Níor chuirmuid fós céimiid am a cúirtah gortathe. An bléis agan gan bhhailnis céimiid am a cúirtah gortathe san tá an muir hís fóin an trop. Cearanóid a chluisim. Ní go mechan cethir agus go méidir mechan cúig. An brú chatta sin ó Lenihan céine. Se le fáte reis Jack O'Connor an chop. Dénamach Aodán go mé Lenihan an tostús ag glyfa le cheaniste éireann. Anna hóca leis. Tá feic agan, yeah. Si de Ceathrú sin pass tras go dtí Kevin Goulding a díra taketeach. Goulding an is agus an pass choirí go siúd ach an cean sin bútarráid agus an seile fáte reis ag Tyrone agus ag Aaron McGrath. Neach muid mór an de Aaron McGrath san Dara chorbe, bhí sé an eicáireach sa géad le. Overwatch and Óna Sullivan, chun seileh ála reis. Agus fáte reis Ríis ag an lechúil yes. Agus de Dylan Géine. Tá muid an am cúirtah gortathe mar an sibh cearanóid. Géine, pass lóteach go dtí Gearailt Hassett, bhfuil Chantic Hassett a scór. Tá déanta go gúilbáire, kick cearach an cúig a bhíon pass sin Aodán. Furfa. Skill den scó. Bhí sé furfa anna hábháil sa déir ige Stephen McMenamin ach an pasiste. Heasta sé ó Hassett ar a chiatóg ach chun creúnta thuirt an bádóir íon sé róhan. So, on the other, the Ciarraí is agus tá sach bhfuil action gentle Jason Curran the chat Jack Gearailt Hassett the fágáid. An mé an tríú kick cearcha cúig ag Jack O'Connor déach a bheith ní rómhinnic ag an muid trí chólín ó chiicna cearcha cúig sa glyfa céine. Ja, agus bhein muíach go má go bhaid sé an ceansa. Right, cheistanta an ná an mé malacht an anilisi a gceist an seo. Donráise chuirtún málacht a réad an chuirtún málacht. Am chum má bhéala chi me dúnta chéad bóta eile. Níl teach an Dara cena tá chumú ag Ciarraí sa Dara le chuir siad sé cinna mú a géad le. Bhaid ach námóla. On the other chat Ciarraí fix the hen Ryan O'Grady chatteach agus Jack O'Connor a fágáil na parca. Ach Ciarraí is dúirt deis go rint imróí tá gin action eáil. Ja, agus an méid ibre a déanta an bharsa Jack O'Connor ó húsa chluthe. Tá sé na cheanar a cheartan san na mó héana is Dylan Géine ach stólam an cinenne ceart tá sé tucha tréocht a níl faic eile le tuairteige. Ón Montgomery taketeach hiróin chumá. Kick a mark mar sin McMenamin. Should have fought ag Tyrone Ríis. So beidir an ceartach fear hiróin an ecanam. Bhí chaite clifa seo beidir nóirí go óisiile agus a géad le bhí deisneach a brachúil ach caithfar molla horsta Devon Burns a gúil chamáta sin.
teach trastan sin dorn chuir léthe ach tá sí chuir mach agus I mé mar tíh léna níl an seile fósaigh Tír Eoghain. I de Gearailt trasta an is ríist. Agus Fullerton trasna, burns a ríis. Seasa agus can kick it amach Dara. Ja, en mar ríist ó Burns. A seanna chun pórdach ná fel. Dara. Shelley Vickery ríist agus níl fácan isach carchas ag an mar sin idir muidir neadó Gearnach an seo. Beidir meisi den an cruúchtú na scór óháin eile pas glóteach an sin dí Kevin Goulding. Chuir sé héana glyfa canis de mún. Tá sé fós ag seansa gur chólan is an clic á chuir a trast an Dara. Chuir a trast ná nach Cólan amsithe. Ní me bailach cinnte ché damse idan. Ryan O'Grady sa Dara, Lewis sa stóchach. Beidir go raibh sé ceartaige hénig meachta go an bád Kevin Goulding bhí sé oscailt os a chóir amach. Bhí fear marcáil Ryan O'Grady. Well, bhí a chara faoi Goulding níl sé santach. Níl sé santach sarfeladórach. sé chomá le bád puinte ag an drásad an cluthe. Tá tam caite agus scapan go sé Fernando Gearnach leis nuair chicálan Stephen McMenamin líróte amach so a Ciarraí an tríú foran. Well, áit bainte acap, well, ní go hifi gúil fós. Fánamuid go tí go luisimuid in Edo Gearnach sin. Goulding a teachta ríist. Agus kick sír machta híróin, is eitlam is go bhfuil an réitir lena tar réile seo. Ní léon áras faoin torra. Agus Beidir go chóla sem tá Edo Gearnach séite an seo. Agus bua slachtar go maith Ciarraí antas bontas was a dar leitnar dam siad cúl agus ní gólainn agus ní amse Tír Eoghain ach trí chólainn. So Ciarraí an tríú foran bei siad an aine gaiileh sa glyfa lechanis. Sa glyfa lechanis eile bei Mhór a bhfuil blaclí ané bei siad an gimmert an bhúteí an tríú glyfa imró for a tehanne a Pháirc Chrochúir a bhór na móna agus sin a glyfa idir chorca agus Moinecháin. Ciarraí ceilúir a Jack O'Connor. Hockey Carca Cúig ag an lán chólín sin Alan Dineen a rinne job magob. Agus sin agan Pháirc I Chrochúir an seo sa Tulach Mhór. Agus Ciarraí a lenach lo. Cúig chríomh na hÉireann a ní chéile buirte acha. Agus an is táisiid a glyfa lechanis gon 6 bliain ní chéile. Cínte idir dul th bar ar fad agus hálatha go 66 seo lo amach an seo. Sin an go seachtar ó na fórne sin a roi peil faoi ís le Ciarraí cúpla bliain nuas a gimmar slina síntar inis agus is léir go bhfuil an talan á chothú agus á chothú go maith híos a gunda sin. Peiledóirí bratha nádóra acha. Bhí sé durbrat a géad le ach ar deire buirte go slachtar acha. Ciarraí héna dóiog Tír Eoghain ná deníog sílan go banistóir Ciarraí híos le cuáin ar an taobhlíne. Míl mágad mac dar tá Aodán, James Costo. James, first of all, congratulations. Yeah, it was a tough battle out there. Very glad to get over the line. Really tough game. I suppose 6-3 at half-time. You know, you weren't moving as well, I'd say, as you would have liked in the first half. What was said at half-time? There was a few choice words, but I suppose the big thing is we were trying to kick the ball. Tyrone got a couple of bodies back and they were suffocating us and we kept kicking the ball into their defence. So at half-time we told them we needed to get behind the ball and carry the ball a bit more, and the lads 10 man stood up and they did that. So we made a good adjustment at half-time. I was very proud of the way the lads were able to adapt it. And that's probably a good sign now moving forward to semi-finals, that you were able to spot something in the first half, change it, and that they listened. Yeah, I suppose it was obvious after 10 minutes, and it's hard to get messages in. We were crying out for half-time because we knew what we needed to do, but it's hard to get messages in early in the game. But I was delighted with the way the lads took it on board. And then I suppose in Devon Burns and goals, you had a hero there the first half. He kept us in the game. Devon's phenomenal, and he kept us in the game. The game could have been gone away from us even in the second half there. He's a real calm influence. Kick-outs are on point. I was very happy with him. Res Gnáir Glatas, Gnáir Lift, Cadad and Chmortas. Mar sin, seo mar bhí príomh imachtaí na himirthe an seo sa dríú Cluiche Ceannais Mionúr. Tyrone anmhaith a géad le, cúlinn sin báte Luke Donnelly Rob. Sa sin Cambrá fáte ag Fullerton iad chun cín 6-2. Scór gan scoth fáte Dylan Gainey ag deire an chéad le han sin. Bina chéad scór an imirt dó, agus tháinig sin am cúnta bh gortathe.
dar le bhí Colleen Branch ag Mark Devlin nach it's an tóna tíróna níos sin agus Ciarraí an nord mástruachta ná rire. Colleen Brahan scóilte ag Emma Hershey agus ag Jack O'Connor. Agus an sin tháinig an cúl agus an sin scóilte ag O'Shea pas glóte fáte go hasat. Agus Colleen tacht go ré agus go héas go de Ciarraí. Íruit dhearnach a dúnig Shea Brown de Ciarraí. Ach an scóir dúnach a ggéine a dimar thar bar fad. Trí cholainn agus siúd, bó compordach ag Ciarraí. Síl sin a ríist chuig Cuan agus Aodán. Gur mágad mac Dara Aodán stocha lehama bhí sé rá greibhar Ciarraí stocha gara éigen bheith fuatha. Dín sin go dtíor cad íondar. Ja, sinné go dtíor ché an chorchaige agus luigh an banistóir son just bótaí just caithe tú ri I gcuine an falla chosanta son doscail na Bearnaí. Thóg sé cúpla nóma nuair a doscail sé hí ar ábalta spása chaim siúistigh chléich lóm lán sa Dara le. Hí is tócha féinach ar chlí ach bhí gara úntar nuair a bhí gá agus is tócha lehéadí Emmett O'Shea fuairthe na dós sa Dara le. Dylan Gainey daimse sé tífuointe further sun beganín spás hasad náróidir a fáil sa chéad le agus sin an difriocht is mó agus chuidir breúir an gicamach chomá. Joseph Lenahan ar tháinig sé isteach cathal ó beaglaigh. Bhíidir a chur breúir an gicamach agus bhíidir a peochas na brisíocha agus is tócha an chorchaige agus an natharú mion is tócha mion an rud is tachtaí nuair a tú gimmert sport agus bhí an mion cartaige Ciarraí an son sa Dara le. Agus och sa chéad le ní raibh mion sanna chu trí faointe ní leor san agus marchan baid or sa chéad le béidir meach an clé méhatha. Ja, léach ar lí is tócha an bádór chuna cheart thuirta Devin Burns. Fiúhan sa Dara le íon sé cúpla sábháil anna bhach ó má a bhí cinúnach ach stocha tíróin í bheith sé tasnar dhéchan sé séar ar an bhís son. Bhíidir go mór an óachtar sa chéad le. Nadidir canna héamh ach hit an tónasta sa Dara le anna bhór ar fad. Bhíidir róchiamád ach bhíidir sí siar rómhór, bhí an gléad takeúlá. Bhí sé carta go teochan cín mar an lína lánta Saxon Donnelly Fullerton hasisiid dain séar ach ní bhór mórán selibh. Níor dhéanamh Aodán go mína magus bheith linn tróna ha Ciarraí ar fós ar thóir is séú Craobh as I chéile. Sin bhfuil go dísa beidh mid leis libh an tamlín beag le clé fé ach héana Aodán go fáil go mína magus bheith linn.